Ndikulandileni abale okondedwa kulingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 8 November 2022. Okondedwa, mawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu onena kuti nyengo zimatembenuka. Amene mukuwaona lerowa sadzakhala chomwechi mpaka nakale osamatha mawu. Ndipo mawu wa lero okondedwa ndi phunziro namba 7 limene likuchokera pa Yohane 11 ndime yake ya 38 mpaka na 44. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti Yesu atakhudzidwanso kwambiri anafika ku manda. Manda akewo anali mphanga ndipo anatsekapo ndi mwala. Yesu anati, chotsani mwala. Marita mlongo wawo mwalirayo anati, koma Ambuye, nthawi ino wayamba kununkha, pakuti wakhala mmenemu masiku 4. Kenaka Yesu anati, kodi ine sindinakuwuze kuti ngati iwe ukhulupirira udzaona ulemerero wa Mulungu? Choncho iwo anachotsa mwalawo. Kenaka Yesu anayang'ana kumwamba ndi kuti, Atate, ine ndikukuthokozani chifukwa mumandimvera. Ine ndimadziwa kuti inu mumandimvera nthawi zonse, koma ine ndanena izi chifukwa cha anthu amene ayima pano, kuti iwo akhulupirire kuti inu munandituma ine. Yesu atanena izi, iye anayitana ndi mawu ofuula kuti, Lazaro, tuluka. Munthu omwalirayo anatuluka, omangidwa miyendo ndi manja ndi nsalu zakumanda, ndi nkhope yake yokulungidwa msalu. Yesu anawuza kuti, masuleni ndipo muloleni apite. Ameni. Okondedwa, mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti nthawi zina nyengo za munthu zimafika potetsa nzeru, potayitsa mtima ndi potetseratu chiyembekezo. Ameni. Nthawi zina nyengo zimene munthu amatha kudutsamo zimakhala malevo. Pali levo ina imene munthuyo umakhalabe ndi chiyembekezo kuti ayi nkutheka zikhoza kusintha moterewa. Chiyembekezo chimakhalapobe. Ifika levo ina imene mantha amayamba kuchuluka, komabe tiziyembekezo tiwiri-titatu timatha kuoneka. Koma imafika levo ino okondedwa imene kulingalira kwa maganizo a anthu kumafika potheratu. Nkumaganiza kuti zafika apa palibe ndi munthu mmodzi yemwe amene akhoza kuganiza za kuyisintha nyengo yotere. Chiyembekezo chonse kutha, zeru zonse kutha, moyo wako umafika poyamba kutsimikizika kuti ayi ine ndidzakhala m'mavuto amenewa mpaka na kalekale. Nyengo zotero zimafikapo zimene umati ukayang'ana mbuyo mati mwina ikadakhala apo zikanatha kusinthika, mwina zikadatere kapena mwina zikanatha kuyendako, koma pamene zafika apa tivomere palibe olo chimodzi chimene chikhoza kuchitika. Koma ayi Ambuye ngwabwino, Ambuye amathandiza. Okondedwa, imafikapo nyengo imene munthu umangoona mdima kutsogolo, osaonapo chabwino china chilichonse chimene ukuganiza kuti chikhoza kuchitika. Hayi ndithu chanzeru chomachita nkumangokhumata nkumalira. Ndi nyengo imeneyo okondedwa imene anthu ambiri poyikhalamo adachotsa moyo wawo, adafika podzipha, adafika popanga ziganizo zowawononganso, adafika posokoneza zambiri chifukwa m'maso mwawo samaona tsogolo, ayi amangoona mdima. Nyengo itawirira, nyengo itavuta. Okondedwa, imafikapo nyengo imene pena umayamba kuvomereza kuti zatelemu zavuta basi, palibenso chimene chingachitike. Kumamba kutsimikiza, zafika apa pamu, basi. Nchifukwa muona kuti anthu ambiri masiku ano amangokhalira moyo odandaula. Mwina nkutheka adafika munyengo ngati zimenezi, zimene chiyembekezo sichikuonekanso, zimene mantha akutira maso awo, zimene mdima watsindikira tsogolo, palibe chikuoneka kuti chikhoza kukhala chothandiza. Koma pali ndi uthenga mawa lero kuti musayiwale kuti Mulungu ndi Mulungu wazozizwa. Iye ali ndi mphamvu yotembenuza nyengo zimene zafika potayitsa chiyembekezo. Ndi Mulungu odabwitsa,
ndi mulungu wa zozizwa zimene maganizo sangathe kuchita. Mulungu akhoza kuchita, moyo ukhoza kusinthika, ndi mulungu wodabwitsa. Tisayiwale zakuti amene alipo ndipo ali kumvetsa za chimene chife tikudutsamo. Amene lero lino okondedwa ndimati ndikampenani kuti tili ndi mulungu wa zozizwa zosatheka, zokanika, zovomerezeka ndi dziko lapansi kuti zizafika pothera. Mulungu akhoza kuzitembenuza ndi kukhalanso chiyembekezo chabwino pa miyoyo ya wanthu. Zimene zikachitika anthu amangopukusa mitu yopanda nyanga namati sindikumvetsa izi kuti zizatheka bwanji. Ameneyo ndiye mulungu amene timtumikira. Amene ndikuyankhula ndi wena pano amene afika mnyengo imene alibe chiyembekezo chomwe, afika pomatsimikiza kuti ine zidandivuta basi, ayesayesa njira zambiri zalephereka. Ndili ndi uthenga mawu lero kuti tili ndi mulungu amene amatha kuchita zozizwa zimene zimaposa maganizo athu, zimene zimaposa chiyembekezo chathu, zimene zimaposa ngakhale mbiri imene tinamvako. Ndi mulungu wa zozizwa, akhoza kuchita zotere. Kotedwa mmawa wa lero mitima yathu yang'ane kwa mulungu pakena kalikonse, timadziwe kuti ameneyi amachita zozizwa. Amene mawu a mulungu amene tawerengawo okondedwa, nthawi imene bwenzi la Yesu Lazaro anafika podwala, atadwala adafika pomwalira, atamwalira okondedwa adafika pokayikidwa m'manda. Mkutha masiku 4 ali m'mandamo, thupi lake ndikuyamba kuwola, kununkha tsopano. Yesu akubwera mnyengo imeneyi ndi chiyembekezo kuti Lazaro omwalirayo akhoza kukhalanso ndi moyo. Ndimati ndiyambe mnyengo yake yakudwala pana ndi chiyembekezo chakuti atapembereredwa nkutheka Lazaro akhoza kuchira. Idafika pa levo imeneyo, ifika levo yachiwiri yakuti Lazaro yomwalira mwina kuganiza nkumati poti wafa kumene akhoza kumdzutsanso kapena. Ifikanso nyengo yodutsa pamenepo yokamuyika m'manda, nkumati kodi chingachitike nchiyani tsopano? Ndikuti chiyembekezo chayamba kupepuka, chivomerezo chakuti zavuta chayamba kufika. Okondedwa mvetserani, m'mandamo tsono sadangokhalamo tsiku limodzi ayi, nkutha masiku 4 ali m'menemo. Ndekuti ayi zavutirabe, zafika pa ZDP zabwino palibe, chiyembekezo chonse chakololoka, palibenso lingaliro lingapenge kuti zikhozodzutsanso ayi, palibe. Yesu akubwera mnyengo imeneyo ndipo akunena mawu chotsani mwala kuti Lazaro akhalenso ndi moyo. Zomveka ngati za misala, zomveka ngati zopanda pake, koma zimene zinachitika mpaka Lazaro adaukitsidwa kwa akufa. Nyengo imene idafika ponena kuti no yayiwalika, yavomerezeka, yatsimikizika kuti palibe chingachitikenso. Yesu akuyitembenuza nyengo imeneyo ndi kukhalanso munthu ndi moyo. Amene ndi ambuye amene timtumikira. Ameni. Mawu amene wabale okondedwa, tiphunziramo zinthu zina izi. Choyambirira, kuchedwa kwa mayankho amene mumawayembekeza sikutsimikizira kuti nkhaniyo yatha ndipo singasinthe ayi. Okondedwa, china chilichonse chikati chachichitikira ifeyo timakhala ndi chiyembekezo chonena kuti mwina kapena lero, mwina kapena mawa zikhoza kuchitika motere. Ndenyengo zina zikamapanda kuchitika monga mmene tiganizira, ife timafika ponena mawu akuvomereza kuti ayi basi zatha. Popeza anthu a mdziko lapansi tili ndi ndondomeko zathu za chiyembekezo chakuti mwina zikati zatere kapena apa zikhoza kutera. Apa levo iyi mpamene zikhoza kuthekako, koma zikati zafika apa pande ayi musadziuze choncho. Sikuti kuchedwa kwa zimene mukuziyembekeza kapena kusachitika zinthu zomonga mukuganiza kwanu zikupatseni uthenga wakuti basi dzakanika, sizingathe kuchitikanso, nyengo izizi sizingathenso kutembenuka. Ayi, taonani nkhani ya Lazaro. Adadwala, adamwalira, adayikidwa m'manda, adawola, koma Yesu adamudzutsanso kwa akufa nakhala ndi moyo bwinobwino. Zikupatsani chilimbikitso cha zimene mwakhala mukudutsamo. Mwina munkayembekeza kuti ntchitoyo sakuchotsani, koma adafika pokuchotsani. Mwina munkayembekeza kunena kuti no mwina banjalo silitha, koma lidatha. Mwina munkayembekezera kunena kuti no
zimene zimafuna zichitikezo sizichitika koma ndithu zidachitika. Now ndimati ndikambe nanu kuchitika kwa zimene munkaganiza ngati sizichitika kusakupangitseni kuti nyengoyo singatembenuke. Ayi, ikhoza kutembenuka ndithu. Ambuye nkutheka adazilola zimenezo zifike pa mulingo otero kuti ukhale umboni wokuzindikiritsani kuti tili ndi Mulungu wochita zozizwa. Zinthu zofika pa wesi iyeyo amazitembenuza zifika pa chiyembekezonso chokhazikika. Ameneyi ndiye Mulungu. Chifukwa nyengo zina anthu ambiri timatha kupemphera nkumati Ambuye ndikupemphera zikanike izi, zisachitike izi, zilephereke izi, koma Mulungu nthawi zina satero, amazilola zinthuzo zichitike ndithu. Iwe nkumati kapena Mulungu sadamve ndinapemphera kuti zisachitike, nanga bwanji zachitika? Aya akudziwa, akulola zichitike chifukwa ali nchochitanso chotembenuza zimenezo mwazoziza zake. Iwe nkumaganiza mwa umunthu nkumati ndi angachiteso ndani zimenezi, mwina zidakapanda kufika apa, mwina zikadatembenuka motere, koma zafika mpaka level iyi ayi zayipirayipira. Ayi, tikumbukire ndi Mulungu wochita zozizwa, ndi Mulungu wodabwitsa, safanana ndi maganizo a anthu, ali yekha mwini wa zonse. Amene musataye mtima okondedwa pamene zina zimene mumayembekeza kuti sizifike pa mulingo umenewu zafika pa mulingo umenewu. Musadziwane ndi kudzinyanyala ndi kudzipatsa uthenga oyipa onena kuti ine ndimaganiza ngati sindingafike apa, ndafikiranji apa. Ambuye aliko ngochita zozizwa, akhoza kutembenuza zimenezi. Dziko ndikudziwa kuti tili ndi Mulungu wazatheka bwanji. Ameni. Chachiwiri ndicho okondedwa, programu ya Mulungu sinthawi zonse imalingana ndi programu yathu. Ayi, chimafunika nthawi zina ndikuvomereza kuti timlole Mulungu akhale Mulungu basi. Chimene iye afuna achite chimakhala chosiyana nchimene ife timayembekeza kuti akhoza kuchita. Mpamene patisiyanitsa kuti iye ndi Mulungu ndipo ife ndife olengedwa. Ameni. Programu yake ndi ina. Ndikamba izi chifukwa chiyani? Yesu adamva kuti Lazaro akudwala koma sadapiteko kuti akamuchiritse. Ayi, ndipo Yesu adamva kuti Lazaro amwalira, sadapupulube kuthamanga kupitakonso. Ayi, mpaka na Lazaro adayikidwa m'manda, Yesu osafika m'mandamo nkukhalanso masiku 4, Yesu osafika. Kenako pamene Yesu lapabwera, tiyena kutenga koyambirira kuti kadamva mlongo wake wa Lazaro akunena mawu kuti Ambuye mukadakhala kuno mlongo wanga sakadafa. Idakafika nthawi yakudwala kwake mukadamuchiritsa inu. Akadakhala kuti wafa kumene mwina mukadamudzutsa inu. Akadati sadayikidwe m'manda mwayingina miyambo yathu mwina nkutheka mukadamudzutsa. Koma ndikuyankhula pano adayikidwa kale m'mandamo ndipo akhala masiku 4 m'mandamo, ndipo ife tafika potsimikiza kuti Lazaro adapita. Palibenso china chingachitike tatsimikiza inu yomwe akonza kuti musamuchiritse m'bale wathu amwalira basi. Koma Yesu akutiye kumanda komweko. Programu yake ndi ina. Ndiyosiyana ndi mmene anthu aganizira. Azibale ake a Lazaro amaganiza ngati kuti pakhala thandizo lina monga mwakuganiza kwawo, koma Yesu amadziwa chimene akuchita. Adabwera mnyengo yofunikira yakuti kudziwike Mulungu ngodabwitsa, yakuti kudziwike Mulungu ngoposa, yakuti kudziwike Mulungu ngozatheka bwanji. Programu yake ndiyosiyana ndi maprogramu za anthu. Ndimati ndikambe nthawi zina ndikungopsinjika mtima pano okondedwa chifukwa tikuganiza ngati kuti Mulungu ayendere programu yathu. Ayi, choncho timlole Mulungu yakhale Mulungu. Bola inu muime pa chilungamo chake, muime pa choonadi chake, musatangwanike, tamlekani muone zimene achita. Akukonza umboni wokhazika pansi dziko, akukonza umboni wogwedeza dziko, akufuna atchukirepo pa nyengo yanu. Dziko lizindikire ndi Mulungu wa zozizwa kuti zosatheka ndi anthu zimatheka ndi iyeyo. Ndi chimene Mulungu akukonza. Programu yake ndiyosiyana ndi maprogramu za anthu. Vomerezani chimene chabwera kondero chikuthandizani. Mwina mukulingalira mwa mtundu wina koma Yesu akuganiza mwa mtundu wina. Sikuti Yesu samadziwa kufunika wochititsa Lazaro, amadziwa. Sikuti Yesu adamudera kukhosi Lazaro mene adamwalira, ayi amadziwa. Mpano ufika poyikidwa m'manda, amadziwa. Koma mafuna aonetsere mphamvu yakumwamba kuti mwati muone kudzera mchimene Yesu adachitachi ambiri adamukhulupirira. Tikadawerenga pa ndima ya namba 45
Malemba akuti choncho Ayuda ambiri amene anabwera kudzamuchereza Mariya ndi kuona zimene Yesu anachita anamukhulupirira iye. Ndekuti akugwitsa ntchito nyengo imene Lazaro adadutsamo kukhala njira yakufalitsira uthenga wabwino ndi yakutengera anthu ambiri ku chikhulupiriro cha pa Mulungu. Nkutheka chomwecho chimene afuna achite ndinu wavomereza mudutse muzonsezo mpaka namafika mu nyengo yaunena kuti chiyembekezo chanu chamba kutayika. Yesu achita kanthu ndithu kamene ena okuzungulirani pakuona zimene akuchitireni adzafika pokhulupirira kuti kumwamba uku kulidi Mulungu wa moyo. Programu yake ndi programu yathu ndi zolekana kwambiri. Amen. Chachitatu ndi chabale okondedwa, dziwani kuti Yesu sadzidzimuka ndi nyengo zathu. Popeza chikondi chake pa ife nchozikizira. Bible kuti adakhudzidwanso. Yesu atakhudzidwanso kwambiri anafika kumanda, adakhudzidwa. Nyengo Yesu imamudzidzimutsa koma ali ndi chikondi cha mphamvu pa ana wake. Amakukondani Yesu, imvani uthenga umene. Monga mmene adakondera Lazaro ndi abale wake. Mukamalira, mukamadandaula, Yesu amamva ndipo amakhudzika. Nyengoyo kwa Yesu imamudzidzimutsa kuti palibe chimene angachite. Chilipo chimene angachite. Ndipo kusauka kwanu kumamkhudza kwambiri. Tikadawerenga pa ndime namba 35 Bible kuti Yesu analira. Na Yesu kulira misonzi, kukhudzika, kumva nawo kuwawa ndi mmene anthu amachitira mnyengo imeneyo. Inunso okondedwa mukamadutsa mnyengo zimene mukudutsazi, sikuti Yesu alibe gawo lakuti nkuchita akukhudzika nanu limodzi, zimampweteka, zimamwawa. That's why akukonza choti achite, popeza Yesu adzidzimuka ndi nyengo. Chilipo chimene akhoza ndi wamphamvu kwambiri zedi, ndi wamphamvu. Musamanene mawu Mulungu wanditaya, musamanene mawu ndilibenso ntchito pamaso pake, musamanene mawu sakukhudzika. Phunzirani mawu alero kuti Mulungu akukhudzika nanu mtima, ndipo sangokhudzika nkukhala chete. Chilipo chimene achite ngwamphamvu amene atembenuza nyengo zanu. Alipo anthu ambiri ku dziko lapansi amene amanena mawu tinanu limodzi ndi kukhudzika nanu limodzi, koma palibe chimene amachitapo. Iwo amakadyabe zimayenda kwawo, koma Yesu si choncho. Akanena ndi kukhudzika nawe limodzi, akudziwa chimene achite chokupangitsa kuti iwe ukhale ndi chimwemwe, nyengo yako itembenuke, moyo wako ukhale wabwinonso monga kale. Ameneyi ndi amene tikumtumikira. Ndi Mulungu wopsa, ndi Mulungu wodabwitsa, ndi Mulungu wokonda. Kukamba ndi wena pano amene pakuona zimene adutsamo adafika podzinyanyala nkumanena kuti inenso Mulungu mwina adafika pondiyiwala, misozi yanga saona. Mukudzinamiza, mukulakwa, simukukhoza. Ndi okhudzika mtima akumvetsa zikuchitika, ndipo munyengo yotere ali nanu limodzi, ndipo achita kanthu kodzidzimutsa. Mkakamireni Yesu amene, yenda nayembeni Yesu amene, ndi okhulupirika. Chotsiriza abale okondedwa, palibe nyengo imene Yesu sangathe kutembenuza. Ichi dziwani, palibe nyengo imene Yesu sangathe kutembenuza. Kulibe. Abusa mukamba bwanji nkhani zanga zakukhotiza, palibe nyengo imene Yesu sangathe kutembenuza. Kodi sabanja langazi nanga matenda ngawa tsogolo langale abusa, palibe nyengo imene ingamulake Yesu. Taonani munthu onunkha, munthu owola, ogona m'manda masiku 4 adakhala ndi moyo. Tafanizani zimenezi ndi nyengo yanuyo. Mupeze kuti inu mukadali ndi moyo, simudafe inuyo, simudagone m'manda inuyo, simudambe kuola atu inuyo. Sangalephere ngati adachitira izi munthu ogona m'manda masiku 4. Kuli bwanji inuyo amene muli ndi moyo pakana pano mukumva za uthengawo. Sangalephere nyengo zanu zasokonekera ndi kumvetsetsa, zinthu zanu zimene maziyembekeza zachanika ndi kumvetsetsa, koma palibe nyengo imene Yesu ingamukanika. Tiye timpatseni nyengo imeneyo. Lero lino pemphero likhale kuti Ambuye Yesu ndikupatsa nyengo zanga. Tengani nyengo izi muchitepo kanthu, ndipo popeza ndamva mawu anu akuti inuyo mumachita zozizwa, ndikufuna ndione zozizwa zanu pa nyengo yanga.
ndakhulupirira mumachita zozizwa, chitani. Ine ndine mwana wanu, chitani. Khulupirirani mawu ndikambawo, ndi Yesu wabwino, sangalephere. Dziwuzani mawu amenewa, dzilimbikitseni mawu amenewa, kuti ngakhale nyengo yanu yafika povuta bwanji, Yesu alipo, amatha kutembenuza, amatha kuyambitsa kwatsopano, akhoza kuthetsa, adadzutsa Lazaro kumanda, akhozanso kudzutsa zakufa mwa inu. Banja lakufali likhozekaso ndi moyo, nyengo zakufazi zikhozekaso ndi moyo, kalikonse kosautsaka tikhoza kupita. Yesu ndi wabwino kwambiri, ali ndi mphamvu zonse. That's why adayankhula mawu akuti mphamvu zonse kumwamba ndi dziko lapansi zapatsidwa kwa ine. Ali ndi kuthekera kochita kena kalikonse, mkakamireni. Chithunzithunzi chimene ndakuonetsani mawu amene tawerengawa chikhale chilimbikitso pa moyo wanu chakuti nyengo ingavute bwanji, Yesu ngwamphamvu akhoza kuyitembenuza. Ambuye akhale dalitso lanu okondedwa, ndi thandizo lanu okondedwa pa mawu amene. Ndipemphere mawu wa lero, ndipemphere Ambuye Yesu, mudakwanitsa atu inu kudikirira, mudamva za uthenga wakudwala kwa Lazaro, mpaka na Lazaro lafika pomwalira. Mwambo uchitika nayikidwa m'manda, nakhala m'mandamo masiku 4 nayamba kuola. Chiyembekezo chitatheratu, zidasokonekera, padalibenso chanzeru chikadachitika. Koma mudatsa Yesu mokhudzika, ndipo mudafika pomudzutsa, ndipo adakhalanso ndi moyo. Ndikupemphera chifukwa cha ena pano amene nyengo zawo zili ngati zomwezi, chiyembekezo chawo chayamba kutayika. Ambuye zasokonekera, akuona mdima, ndi obalalika, kunena kwa zoona, ndi munthu opanikizika kwambiri. Pemphero langa masopano, monga mudachita ndi nyengo ya Lazaro, chitansoni ndi nyengo zawo. Taonekera ndinu Mulungu wosatheka bwanji, taonekera ndinu odabwitsa, taonekera ndinu Mulungu othandiza mnyengo zawo. Tembenuzani nyengo zawo. Ambuye perekani umboni wamphamvu, dzionetsereni ndinu Mulungu wozizwa, wochita zodabwitsa kumbizeni, wokazika pansi dziko lonse kuti lipereke ulemu kwa inu kudzera mchimene muwachitilechi. Ambuye anthu akutamandani kudzera mchimene muchitilechi. Ambuye mulandira ulemu waukulu. Ndi pemphero langa mmawa wa lero, akomereni mtima. Ubwino wake ndinu Mulungu wokhudzika, makhala mukuona mmene amakhala akulirira, makhala mukuona zitonzo zimene akulandira, makhala mukuona nkhawa ndi mantha zimene zakutira, ndipo ndinu okhudzika nawo mtima. Kukhudzika kwanu kuonekere powathandiza. Pemphero langa ndili, Ambuye athandizeni ku ulemerero wa dzina lanu, wa Yesu Khristu. Amen.